广场舞跳起来，以暖身为目标，因为后头有劳动任务。印尼慈济置业体职员加上志工，对于大动员期待已久。过去两三年来呢，疫情大家笼罩心里的压力，然后我们也希望借着这一次呢，大家全部把它清除，那就是大家都有一个开开心心、快快乐乐。哇，senang banget ya, karena udah lama ya kita nggak bersih bersih. Hari ini ada kesempatan lagi untuk membersihkan rumah kasih kita. 为拜金设计的座椅，志工细心擦拭、维护良能。墙面、窗户、地板拂去灰尘。Senang sekali, bersyukur, bersyukur bisa ngepel lantai, bisa ngelap jendela, sangat bersyukur. Sepu makna dari membersihkan Aula Cingse itu apa sih? Makna membersihkan Aula Cingse itu seperti kita membersihkan batin kita sendiri. Tiap hari kan kita diminta master melatih diri ya, melatih diri seperti.Tiap hari dengan dharma menyucikan batin kita dengan air dharma yang bersih. 脚程比较快的人带着印尼慈济学校学生逐间取出寝具，到静思堂大广场晒日光。一件一件铺平整理，不是草草了事，而是需要耐心，有赖合作，正反映出慈济在印尼29年广布爱与善的用心。大爱新闻诺法利亚克拉丽莎印尼报道。